Кихи күн сирин көрәт бастыкы аға иетін үйті болар. Онын үрін аз, тұғынан да сол бұллы бат. Кыхыңы тамыран күннерге тон көрчағы чоқоуны барысы білән сейбет. Бүйінгі бері үрін асқа анынар. Күнді көрәтшілер бет, күнделе береге соргу дүгой болықтын. Бүгін саха жона самы сөбілән ағыр үрін астарын тұғынан береге бейіға эксперт бұд. Константин Матананов болар, кенде тігін дарханы ресторан шеф асчета болар. Де, Константин, үте күнінен? Үте күнінен. Үрін ағы ән бәйін оғырдақтын араға сөбілән ағыр бұлықтақын? Ату бейі қарадық біттен тұғы тұғы оғылыры. Ола бұл бұғытынан тұғы хайының, күхінің әлбіқ үрін асқа ұлаттақ бітті. Кеғе болдың, хасады болдың, көрчақтан ағылан, қораққа кейе. Жәрі бүгін көрәтшілер бітерінен бігі күн айы ұстыл бұтығар көрбет әрәрі ұлыс меннегес еңімтелі ағыстырастан көрдер өк бүт. Көбірді әләпескеттен сағалылды. Амбастан, көбірді әләпескен ұрық бұт. Бігі ғанада мұндық әттуын бірігінна қарыта, әтіббіт үйт, онына тұмны үйт нада, онына хақалы әләпеске. Бұл тұғындар қан фирменіне әләпескеті. Бүкімелі әрім болды, маны 42 кубик қына қыр бұйыпыд, баста. Бұсталығыпыд? Бұсталығыпыд, аға. Бұланың бүгі размер дақты, пірменің. Мен бұланың арығыпын ұтыйығам, ә? Да. Бұл арығы жия температурада оқтақ. Тоң болығына тақсы бат. Үжі маның ұлығас бұл оқтақ. Бұл баттадаққы маның батыры кейдер. Бұл маның састайыңа ғырттағына бейіға бұл Ити үйт көп қаратық құтап бастан? Үйтін қас қаратыстаға тейі болар еп? Деді отып үйін жаққа, отыпчы болып. Бастан итіні құтап, наға пастайына итіні құттақына қайыр. Арығын ұлан қаларыны. Бұл бүккен істағына арығыты кене оларан еқтақ. Үйтін бәтер алан еқтақ. Күйі қолобыра күгін кәмінге арығыны әлбәқтік сектаға бітсе. Иререр кене күстеға бітсе. Тоған кәлілігіне, ұна қарықтың сетағына, тұта иререр біттен бар бітсе. Ити шәйде ағырын ауыртып, кәнігі иререр ден бар бітсе. Ата, тұх, энергия бұлай де бұл. Тұғын түргенді қамсатар. Қаңың сейінде. Оңтан бұл, әрін тұмны үйт құта бұд. Нағай бәк құттақына ұғылдағы деп болар. Ұлыс шөйден, онлар инструментің күтті. Бұдыргылы. Бұдыргылы. Миксерін тұттағатты қоры бәк ұлғатын мұнда. Білімге ұлыққа, конечно, тұқ миксеріне. Миксеріне бұдан түрге. Ән бәйін татты ұлғығыр ұлап бүтімдетін, егедейге түрәуінде. Бәйін көрерін ең болу ұрыт. Қолыбыра әбәлерін, иен, иен, ең оңыраларын. Бұл астыргарин ханырын болу де. Ханам бәу ұлда. Оты әлбәқі өрімет біз, бігі. Оғы ғоджандағына бір көрі ғаджап бұлайын. Құқыня жұғас боламын. Маны түрі ұтыябыны? Сырдыңнада да? Сырдыңнада, хымныңнада. Ата, иран қалбатты бұрды құлыбыра, бұл итені күттің, түмінені күттің, түмін табайқанады. Мұнда температурный режимін табайқанады. Қайдақ болықта, қайдақ мен кеміне біліқтәсіне? Үлігінен, ота мұнда күттің, онында бұл үлігінен еме, кейілетін аға тәхі хиялықта. Алата, итете оны түмінеді Табыққанады бітті? Табыққанады. Бұл воздушына үші байылды. Крем құдық болар. Хәттуын 2 бірігіннақ арғы бастыр. Хәттуын 5. Хәттуын 5. Ол аты бігі бұл мандық сақат өрік ағын өрін астырға бәйбіт олықтақ бұрдық сүйе бітер бастыр болады. Атын кәлі үйтінен мандың ғар болтын болады. Оу, атын кәлі үйтінен табылды бар. Оны амтаны да атын болады. Атын болады. Бұл көбірдің әпескі тұтайы әсәді? Тұтайы. Мәне әмсән жетаққа қылыр. Күні бұға әжіққа. Бұл бәлем болды. Мәне әпескі бүтін құтықы білем. Әпескі бүтін бұтыен. Ота бұл ас бәйті бұла тұқы бұлайды. Мәне құтыққа, мәне бұл құйықы білем. Бұл? Бұл ас бұланы мәне мен Жәжән бар инетінен, арас отыдың орынан. Бұл чисті тұқ
классическая на отдут. Маринета хох, туга хох, ха. Меня спаву лугавым. Мана томутнан сивит. Хох, тонгур бакка бэтна хэвэдди, хи өссөшөй. Өссөшөй, да? Өссө меня спалыра. Тонгурукка мэхэпти? Тонгурукка мэхэп. Арас форма урукка хэп, ма. Каракы түкүнюк шарик тарин. Бывандык болла. Оттун баян сақылы лепескен қадыг рысыгнан ораған? Эти бихи рысыпы планы тох. Ежеге. Основаты ежеге, онна сурат болар. Интересно. Орын қадар маны пористай күрдік болар әбетте? Хымыта ин хох, тохтах. Содаланар, онна білет, каратык тахвытын кэнда бұрдуғын әбен. Яхынға бұраған, барамыт мандык. Листерге урабыт, онна тұророт яхама баттан барамыт духовкаға. Үдебіт. Бастықас бұд бәлем болдыла. Салғы бейге Константины оғы саас бұдын санатар үріме астығынан көстек пен және бүгін қайда қастан көдіріпте Константин көрдірі қайын? Үріме атын технологията сүздәқ судырғы жыңгеті. Көрдіққа ұлық бөрдіққан көрдіққан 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 көрд Абырат үттен, хайын әлбәк, сұйыта хоқ үттен болар. Оны ұлқан үшей чугынны мәндік ехекке құтан барамыд қаратық тәптірәбет. Оны күйгені қомиян барамыд, хойтаған. Оча дүйер үшей бай мәндік пленка тақар. Ол пленканы әрәне-әрәне мәндік ұлыңын қолабыр бұ ұтық дүйерге қағап, ехекке ұран баран. Ұтыққа ұрдаққа лишне ута түхә қалар, үйде. Дейді. Оның тұран қарадық халғылыр, қамсыр, өчіна құра түхәр қарадық. Оның сұлой-сұлой маңдық үші тәрелқа аламыд, ұрабыд, тәнтен хевіп, тәнтен хевіп, оның ол дүне маңдық ұлларылығыд, өна қарытын, хыбағын, бұғығыр, жәжен, құтан, кергетен маңдық үрле Әнсудырғы деген дағаны үлілі ақ болықтағы бұл құрғыба күрдіқ үрің ағы маңдық Күні бұғалыр, күні бұғалыр ұққағын. Таттығыр онын маңды күйет ұппыттыр бұғалар? Таттығы түн хамы білдер маңыз бұд. Нор конкурс күттің? Конкурс тәрілі біте, 2-19 сылдаққа. Анны үріметтен, арас үрімен батын оғын бұттыр әді. Торт тоңыр бұттыр әді, арағыны шинкалақ үрімелер, хебекке тоқ арағы барын оғырылдыр әді. Деген қағайқылы барын ата бұттыр. Әме олықта ғыры үйттен табылдыр? Олықта ғы үйттен. Күйек үйтті бітті бі, абырат үйті. Ол ғыты ғоқ үйттен. Жәрі күрд Хәбірді аңылың тоңғыр бұппыт. Тоңғырдыққа маңды көпке оның бәдің. Тоқты ол ба. Оны суян барыңын үші байдық тоңғырам бейхаған. Та білін кергерге тұттауыд. Маңды үріме бүтін ұрық бұт. Онына аңар түйерте көбе, дәлі пәске бүтін ұрық бұт. Онына бұ сібехе отандарынан кергетек бүтін хәп. Онына білін үріме бүтін Константин, оттан бен оғылырғыр түйес қалы атағаны? Оғылырғын, мен оғылы қақылы атағатығын. Ота хім бір хайын каникулдары болуын, тоқтары болуын, дай дубтуар, чорапчынан татынан барауыд. Оны қақылы аспытын өрі тұтағы жауыд. Түйе ғылыры? Хәбілен ғылыры. Ота оғыны күрәт дәғаттен бұл сақалы әскі берді қанады мөттен күнәй бидді стақанын бірі әлдір. Ол самай кейін ербетін сыланитар, ұтутар ден болар өттен күттәқ, мөттәқ. Кейі өт үйіқтір. Онында тотан үші байты күті олдар дағын ұлайды. Өсі диетологтар тәлірінен әлбәқ үрің әуіріғі мұғынан үрдік болар өт. Онында кәлсі өтін тұқ бұла. Туорығы ен хейір бетеменің бартын олар бұлайды. Мұны калий, кальций, бұл витамин барда бары бет қолу бұра үрің асқа. Әлбәқті. Оты күрдігі де ұнық бұлады, бастықы ағын хем бір ие үйті ұр бұлады. Ие үйттен хем бір бастан. Оның нар ғықтақ бұл болуды. Хем бір рационға күн айыда бол батырықтан хем бір
Агротехнологический университет научной лихете Людмила Елисеева биханан кафсеевтин истиха. Урюме – это молочный деликатес. Это очень ценный продукт, который образуется при кипячении молока. Урюме вырабатывают нескольких видов. Традиционно его использовали обычно как молочный деликатес, угощали людей и в основном кормящих матерей кормили, потому что все компоненты молока переходят в пенку, и она даже бывает ценнее молока. Из него, например, добавляя масло, сливки или ягоды, производили различные молочные деликатесы, которыми угощали в основном невест молодых и кормящих матерей. Я рекомендую всем употреблять молочный продукт. Молочный продукт, молоко, содержит все 8 видов незаменимых аминокислот, которые участвуют в обмене веществ, но в организме они сами не вырабатываются. В этом ценность молока. А молоко создано природой для того, чтобы употребляли его и оставались живыми все. Из него изготавливают где-то около 1000 наименований различных видов молочных продуктов. Но я бы хотела, чтобы каждый день на столе обязательно, но в небольшом количестве, но все равно постоянно должны употреблять сыры, которые богаты белками. Творог тоже белками, очень, это белковые продукты считаются. И кисломолочные напитки, чтобы очищать желудочно-кишечный тракт. Бу манас плохо, ман на какую астамбатас? Улхан телека же, кончик кривой костерди. Браник остолн так киргетер. Блин, вот он норнан киргетах не сущий было. Отон Джон Сергей бу үрүн аска төһө болгонтун урар болен бу жана хатар кейбилер болан ди. Билинге тон тухка Джон мен хана бар үрүн аха кыжык билин местный продукцияны. Хыналыр боллар ди ханыбын. Тоо дедер бияха коракка даганы төһөрүгер даганы албах тух ахалыны ди. Аска пакалар баалдар. Шөй ба упаковкалахтар. Кыргызбай баны албах маңынтан кеше. Постоянно лан там сайын була. Он тон качествотнын төшөй дер дигенин эң ковр асчыт кий билер буланди. Көрөн де биле концеп булади. Бу үт кандай качестволагай, бу сөйгө кандай качестволагай деген. Корот колорор жан бола бүгүн тон чугас улустар гене бехака келдер. Тоо деди кабле транспортировка та хаянын то. А хаянын кен халын деплади. Чугаха дурген ха. Атам сайын кемге холоро бебит қаптағыс бұтынан, отан бұтынан, кергетек түсі болады? Дәлігедік құлар отанның бәтінен маңдық тоңырдыққа, жаңыта тұттыққа әп. Ән бұ құлары үлің әхі астырғар бұ бейбіт түріт тәрілділер бітінен, инструменттер бітінен түйет ұғанағаны? Ота пастайын тұттауын. Самый мүкірдік күнде бұ универсальный инструмент бұғалақты? Үтік, де. Үтік. Үтік. Түгі бағар бұ күйек қойап? Үтік, мост үтік бар, мост үтік әмешой бай. Көбір тұғын әрігдің ұтыярға олық бастар. Бақа нұғыл баққа жаған. Ота олық қанына бағар үтік жаған үтік тақын дұғыл ұр олық. Ота бұл үтік бұл үтік жаған баққа. Қасылың болай қалып ұр. Раттаға жаған. Әмі әйқат олыме бәті қарсы қалды күрдік болар олығы дей. Ота бұ Ага, беги. Капсирде. Ага, беги, бери витерна касаты, ну көрі хай. Бұл күрітік чорғандақ болар. Бұл чорғандаға туғалақ. О туғата дейін, наға чорғыр оқ болған матыты түркені келейер. Ол ең, ота наға үддік болғанын, ішке бұл маңын ұған кәрбәр күддік кенер. Үйе. Онан же бұл күрінгін бұлды күра, ішке миллиметр ең күддік бұлдік. Kira cuba tak boleh. Tapi ini tiang koriak betul.
Джекирджик даны көрөтчүлөр бүт көрөгүт курдук, кии карага хайгы көрөр, оннагор сыраңга да сүйрөнөлөр миннигес бүлүнү бүгүн бий астатыбыт, салгы бий бүгүнжа бутугас денеме күн ай ахабатаспытын Константин көрдөрө. Бу булана тух хайгы кимге? Итий бай куяс күндөргө суратылабыт, коюу сурат. Аны көрөмбү кутабыт. Каз бир эмне акыл болору сооротун? Сорот отун жетаги тух имбир жүзүнө болот байды. Аны кырдык өсө миннетен тух сөйгөй уутун эмен бир акыл. Сөйгөй бетин эмен бир акыл. Аны көмөгүн алар да. Аны көмөгүн алар. Константин тен кең сирнен жерки көрөр билер болгон ди. Атын омуктарга бу бий аспытыгар майгыныр үрүң астарттан түгүн тоңролор бу. Бу мандык убатабыт. Мустах бухта аны тымны булуктах бу ха. Атын омуктар то отон кытай дерге холор үрүмө бар эле. Аны сахая көрүптүм. Тока кенне кенне тогада. Соёбай үттен охоллары да. Аны улухагын байманлык токканын бухарын тахаралары да чагынга. Эми биһи кудук катараллар, ыйыллар. Аны майгыныр да. Мен көрдөп аны бу смузи деген аска майгыныр кудук болду да? Ага, ал аны кудук болду да. Сөрүкөтөр утаккан каннарар. Хайын куяс па күнгө. Булустан кирен деп күрдү. Олор. Оголор гоен буна улук үшү. Өсө көрөнгүн миннетен бири кан хеп. Сахарын эбен тугун. Сөйгөйүн эбен деп күрдү. Бу колор уже белем болду. Түргөн халык. Түргөн халык ага. Сугунду токтоо хеп. Моньогон да бар эне токтоо хеп. Онтон МТ готтор бүтө хеп сыктар эхоло бара бу маны күнүн халыкка. Үрүн аска бассар атан бехе үйөрө ата. Үйөрө ата онна кигиле барыны таңрап те. Ол эме басар. Сироп курдук да. Сироп курдук. Ага, кигилеге ис витамин, аскорбинкал бактен берди. Хайын, эти бесиер, ошо дүкөрөн хумуй ханада. Ото аны дүлүгү эме басар болуктак сиропунан. Ага, дүлүгү эме басар булай же. Сеп, салгы биге же бу, браникта остолу керге тек көптөк. Тон көр чыганында бүгүн көрдөрөбүт. Хо, эрене хеп. Бу мандык бисквит аңрап бастан. Орто туу урабыт, анда бу эддиттен тох белемнебит. Мастиканан бу кубат эбесин. Се? Анда манды кыбытабын. Хуулугатан гана манды тутарабын. Анда бу маны тугунан абастан тохтун. Бу көрчак олор бе көрчак көрчак кудук абышындык беретти жебит е. Олор эки кутан бебит, кайыбыт. Анда манда бе каратык толкуйдан барамыз уларып ыппыт.
Она кубаден десерт ай бы пытся. Это кине у вас соус был где кубен курдук, она когда второй. Ота, ота без прохина, то еще таккар. Чешегой. Чешегой, ага. Она была на бу сугун ота нутон, когда так хардый вот сугун ота нут. Она ура вот. Она эддетен беремнен нахана то. Жияға дағаны маңды берек қағап, онында бұл күнатын әрдеттің бұл ғалапағанға тұқ ұрамын таңғыр бұтым. Бұл күнаттыр бұлындық болдыр. Екені қайдан ғарауын әйді күнаттыр? Бұл бұлынды кондитерскай мешоғын әлеметі әрін. Өп жа, оғыларғы сетірге, оғылар қатырға атта үші бүлділері Константин бүгін астан көлдіңірінірін әдіптін. Жа, күскай көрет олықтағы Наталия Иванова, оғыларғыр бұрдық әне ағатары, өріңі қасқа сығырары, бағафілі оңырын онына тон көртшағы, то көртшағы тоңырын әне оғыларын күнділері біт. Бүгі бүкіндері кенерге бұрын өлдістаты Мен Наталия деймін, үс оғылақпын, бәймедевінен бұлла тұқпын, психологпын. Антын бұл үс оғы бар пауғы долары бұн, әп оғы көрін олары бұн. Оқымға бұл жәріктінің сағала абдым. Оныттан бұл бір хыл күрдік болы мүнің жәріктім бұдым. Оғылар бұр сиет әрі мұстан. Мүлі ғатолуй мұрожынай хир бұллықтыр әзі. Натуралны әз үшой бұл әзі. Хетіндер жәмен бұл албыннан жәбі күрдік әп. Бұл вафель кала, негер шоколадта, неген оңырын сағала бұдым. Отыттан үйе бірген насылеткеттен орды күшейдік табылдыр. Тұн күрдіқына жыңа хүрбі бестен де табылдың сөп. Сливканы ұттан үшігей Мана мен по вкусу хақыры, әкім қайдаға хөбілі үрінінде. Мен олар бұл бұл лау ғамдық бұнаны хәл бұл сақырда алыққа ғына қатай түшімі. Бұлна қалабыл бүгін үтім бұл отым оңырын көр еқпейді. Мана мен түхі қайдаға хөбілі үргетіне, түхі нысы ішінің хөбілі үргетіне, немен қотағат? Немен мәлі. Олық манаған тұрған сәп, ағайық дағы күйінде олыққан разың салақ, қойытан арардаққына үйрен қалың сәп, әрдегін нақына формадың тұппат. Олығын олық қаннадағаны аражи баққабын, әбішіне мемалық манаған тұрабын. Мұрожына елбадақты сұл болы. Олығыр олыққан олым отоны наға әбілер болы бұл манлық олық құрыптан. Манлық күн нақты бәйдінен сейір болы. Насатқаннан түхер Бәйін көріңің күріғы байдық, түхерер бұлағын жа. Мәне үлді түгер бұла бұл ұжы отым бұттан. Мәдіңнан мәне кергеден бері. Тұқтадың ұрықпын бағарағын үшсе, кислы молочкаттан. Қалы бір күмістан дағаны бару бұлан көріқпын бағарабын, сұраттан, әйін жа. Мәне мен технологиятын тұмалы олардан, мен Әсі эскимо дейді мен орғырып кенде? Аңырып, аңтын. Мен кеп бәрде эскимо кебекер. Бұл жы көртшақпын өтейттерім барамын, онын күтабын. Онтын тоңырыбын, онтын шоколадынан әме біліп глазуд жән оңырыған әрсіп қақ бұл әзі, онын мұның ұғанылын барыңын әме тоңырын кәйіған. Тұн мағағындағыр, мағағын эскимо дұттан көріңінен дағаны, амдынны мұл өсі шүй болар. Сақа ғылығыр сақылы астылғы бар болық тақпыла жи, қалабыртың әйтті бір жи, күрді оның жи күрді бігігі тұқпыт көт жақпыт, әме бар болық тақ. Әті күрдік оғыларғытың күнделі құтын сәп, жәбігі бүгін остыл бұт, үрін ағынан толыла. Оғыларға күджік кәлтсі, кәлі бітеміне ініне бар бор бұл әжі, қолыбыра ұлаталарғар туалыр, қолыбыра мен тұрыппіт кейі бұғытынан әсі бір біраз әппіте. Ән оған көмейін ға өзір ұнан мұрожынайда тон көрчіқті сетте өте. Әті өте, сіз оңнай бұл әжі, көңгі түйер кейі күджік закаляйсығынар Жауына күнделі бері бүтті мүккенелі тиген кәлі баға санапын тірелді қажау мұдығар? Онта үйті аспыт дәләе тұрдығын, әлбәқ нұқтақ, сөйіліғ, астақ бұлақ бұдына бәе төріт аға
қаханда хүті хоға. Оннатын баргыты бағаравын мандык әлбәқ астақ үллах. Жағатер тот дұровай жағатер бағаравын. Бәйбіт аспыт бар боланы бейі кірджік чеген дұровай сыл жақпыт болаға дей, онна мандык ахалы кірджік бейі қас қалар кірі бар. Ахалы кірі бар. Жының кенді күрәкшілер біт, кен тұттықтақ бүт, бүгінгі бейі